Hallelujah. Since I lay my burden down, glory, glory. Hallelujah. Since I lay my burden down, glory, glory. I'm all at once, so hallelujah. Since I lay my burden down, glory, glory, hallelujah. Since I lay my burden down, my friends all tell me that I'm going the wrong way. I say that's okay. I thought he hit the text on the legal board. Oh yeah, friends all tell me that I'm going the wrong way. No turning back. I thought he'd let us go. Hallelujah. Glory, glory, my God. Hallelujah. Since I lay my burden down, glory. Að stjórna þetta lay my burden lay my burden Amen. You're not out with the rest of Reykjavik and Keflavik partying in the bars. Þið eruð ekki með á börunum með restina Keflavík og Reykjavík. Tomorrow morning you're going to wake up and you're going to pop out of bed. Þið eruð bara vaknar í fyrramáli alveg hreint eldress. And say Jesus is alive, he's not dead. Jesus er á lífi, hann er ekki dáinn. Amen. Amen. Buddha's dead. Buddha er dáinn. Muhammad is dead. Muhammad er dáinn. People get scared to say that in America. Fólk hræðist yfir hrættu að segja þetta í Bandaríkjunum. Not me. Ekki ég. Amen. Amen. He is alive. Jesús lifir. And that's what makes Christianity different. Það það sem gerir kristna kirkju öðruvísi, eða kristendómin öðruvísi. If he did not get out of the grave, ef Jesús reis ekki upp úr gröfinni, I'd be partying with all the people in Reykjavik tonight. Þá var ég á partíinu með hinum í Reykjavík. Because today we live, tomorrow we die. Því í dag þá lifum við og morgun deyjum við. If there was nothing after this life, ef það er ekkert eftir þetta líf, I would enjoy this life the best I knew how. Þá myndi ég njóta þessa lífs á þann besta máta sem ég þekki. Amen. Amen. But because he died, af því hann dó, we live. Amen. That's what makes Christianity different from every other faith. Það það sem gerir kristni öðruvísi heldur en alla aðra trú. Sound man, can you turn me up a little because my throat's a little sore? Máttu kannski hækka í mér eða svona eitthvað. When you travel as much as I do and preach as much as I do, your body gets sore and your throat gets sore. Þetta hefur að gera mér svona smá notkun, ég er að ferðast mikið. I'm not 20 years old anymore. Ég er ekki 20 lengur. Amen. Have you been enjoying the evenings that we've had the last? Hefurðu njótað þessara kvölda sem við höfum átt hérna saman? Good, good, good. Æðislegt. Well, God's given me tremendous favor in your country. Guð gefur mér mikinn velvilja í þjóðinni ykkar. If you would have told me 15 years ago that I'd be coming and making many trips to Iceland, I would have said you were on drugs.
Ef þú hefði sagt við mig fyrir 15 árum síðan að ég hefði verið að myndi ferðast mikið til Íslands, þá myndi ég segja við og væri á eiturlyfjum. Just for the name Iceland, I probably would have never come because I don't like the cold. Ég hef bara nafnið Íslandi fráhrindandi fyrir mér því ég vil ekki verið í kulda. I'm staying with my friend Benedict at his house. Ég er með, hann er heima hjá mér. And I'm staying downstairs in the bedroom downstairs. Hann er í íbúðinni í neðri kjallaranum. Why don't you tell him about my room? Hann er með svona 35 gráður inni hjá sér, eitthvað. Hittar hún. Þetta er ekkit venjuleg villisa. I got all the heaters on high. Hann er bara í gangi með 200 watta hittara þarna sem að hittar upp herbyggi. Then I went and stole his kids heater. Síðan náði það nýja auka hittara. And put it in my room. Setti það í herbyggi mitt. And he walked in and he said, my God, you American, you are weird. Sagði, þú ert mjög sérstakur maður. He had just gotten his clothes out of the washing machine. Ég náði, var að þurrka skyrtuna mína. And he hung them in my room to dry. Og bara hengt hann upp í herbygginu til að þotna. Amen. I don't have any fat on me, I'm sorry. Ég ekki með gramma fita á mér. Amen. Amen. Can I give a couple books away? Má ég gefa ykkur hérna nokkra bækur? My friend John Bevere, The Bait of Satan, in the Icelandic language. Talbita Satans á íslensku, vinur minn John Bevere. When I read this, it's like I'm praying in tongues. Þegar ég les þetta, það er eins og ég sé að tala í tungum. Talibieta Satanas. Já, nákvæmlega. Because my mother was Spanish. Mamma var spænsk. I try to do everything Spanish with a Spanish accent. Þá reyni ég svona þetta spænskan reyma á allt saman hjá mér. Amen. Amen. I want to give this. I met you upstairs. I want to bless you since you came. Gerðu svo litla að gefa þér þetta. Did you want this one? Here you go. Langar þér þessa? There's a little bit of stuff left upstairs. Það er eitthvað efni eftir uppi. And it's available today and then tomorrow morning when we get here at 11. Amen. Líka það verður til taks hérna fyrir ykkur upp í kvöld og morgun klukkan 11. You ready for God's word? Er tilbúin í orð Guðs? How many like that singing tonight? Hversu margir fíluðu þennan söng hérna í kvöld? You know, I always wanted to be a rock star. Ég langa alltaf að vera rockstjarna. And my favorite groups were rock bands that we used to go see them when I was younger. Já, ég fór svona tónleika töluvert en þegar ég var yngri. And I loved Motley Crue and Rat and Ozzy Osbourne and the Scorpions and Def Leppard. Og ég elskaði þessi bönd og hafði gaman að fara tónleika með þeim. And I always wish I could sing. Ég alltaf langa til að geta sungið. But I only sing in the shower now. Ég syng bara í sturtunni, sko. But he's got a great voice. Ég náttúrulega syng rosalega vel. I'm just glad I didn't have to get up after him and sing. What? Okay, there you go. Keep on going. Those that know English got that. Yeah. Amen? No, they were all great. Ja, þetta var frábært allt saman. When I sing, the Bible says, make a joyful noise. Biblían segir, gefið frá ykkur svona gleðileg hljóð. That's about all I do. Koma svona ykkur hljóð út úr mér, gleðileg. Amen? Amen. It's okay to laugh in church, people. Það er allt til að hlæja svolítið í kirkju. Amen? When you get to heaven, you're going to be doing a lot of laughing. Þegar þú kemur til himna þá muntur hlæja mjög mikið þar, sko. I'm convinced when God hears me preach. Ég alveg viss það þegar Guð heyrir mig predika. You've got God the Father and then you've got the Son sitting right next to him. Og það sem að faðirinn og sonurinn er við hliðina á föðurnum. And they're both hitting each other like this. Þeir eru svona að gefa hvort um álbaðaskot. And hitting their knee like this. Og slá sér á hné. Saying, isn't Jason funny? Er þetta ekki fyndin þessi hvað Jason? Listen. God gave us a personality. Guð gaf okkur persónuleika sjálf. God does not want to destroy your personality. Guð vill ekki eyðileggja persónuleika. He wants to sanctify it. Hann vill bara helga persónuleika. So you use it for him. Þannig að nýta það fyrir hann. God does not want to kill your ego. Guð vill ekki drepa egoið. He wants to sanctify it. Hann vill helga. So you use it for him. Þannig að nýta það fyrir hann. Some of my friends get behind the pulpit and they don't move while they preach. Sumi vinir mínir sem að koma og predika, þeir hreyfast ekki við púltið. For me, I think that's nuts. Mér finnst það allt í lagi. I can't stay still. En ég get ekki að vera kyrr. Some of my friends use notes, which is fine. Sumi vinir mínir nota, eru með nótur, þeir eru skrifa niður hlutina, glósur. I never use notes. Ég nota aldrei glósur. Because if it's not in me, ef þetta er ekki í mér, then why am I telling you? Akkur ætti ég vera að segja ykkur eitthvað sem er ekki innra með mér. It becomes just a speech. Þetta verður bara ræða fyrir mér. But the Apostle Paul said, I do not come with the wisdom of men. Paul Apostoli sagði, ég kom ekki með visku manna. But in the power and the demonstration of the gospel. Heldur í krafti og opinberun fagnaðarins. Your words have power. Orðin hafa kraft. They have power. Þau hafa kraft.
That's why what you spoke yesterday, you're walking in today. Þess vegna sem þú sagðir í gær raunveruleikinn í dag. I have a friend of mine. Já, vin. She's a very good friend from high school. Hún góð vinur minn frá þegar ég var í menntaskóla. She says to me all the time, Jason. Hún segir gjarna við mig, Jason. I just don't understand it. Ég bara skil þetta ekki alveg. Every year at the holidays. Hvert einasta skipti sem kemur frí. I get sick. Þá var ég veik. I just don't know why. Ég bara veit ekki af hverju alltaf þegar ég frí. Every Thanksgiving, every Christmas I get sick. Alltaf og þakka gerðu hátíðina og alltaf um jólin þá verð ég veik. Hello. Hello. Do you know why you get sick? Veistu þú hverju þú verður veik? Because you keep confessing that you get sick. Af því þú segir alltaf að verð ég veik. So start saying at Christmas time I'm going to be strong. Þessi að fara að segja um jólin ég ætla að vera heilbrigð. And she did it. Hún gerði það. And she had a great Christmas. Hún naut jólana vel. And she said, my God, it changed my life. Þetta breytti lífi mínu. You know what I said to her? Veistu hvað ég sagði við hana? Well, duh. Of course it does. Auðvitað gerir þér það. Your words have strength. Vegna þess að orðin hafa kraft. Well, you know, I'm just broke. Ég bara fátækur. I'm just sick. Ég bara veikur. I'll never be anything. Ég verð aldrei neitt. I'm never going to get married. Ég giftist aldrei. That might be a good thing. Það getur vel verið, það væri sniðu til að vera að gera það ekkert sko. All the single people look at the married folk and go, God, I wish I was married. Þeir sem eru einstæðir, þeir vilja vera kvæntir eða giftir. And all the married folk look at the single and go, God, I wish I was single again. Þeir sem eru kvæntir eða giftir, þeir hugsa með sem, ég var alveg til að vera einstæðir aftur. The grass is never greener on the other side. Grasið aldrei grænna hinum megin. You learn from the past. Þú lærir af fortíðinni. You pray about your future. Þú biður yfir framtíðinni. But you live in the present. En þú lifir í nútíðinni. You live in the present. Þú lifir í nútíðinni. I can't do anything about yesterday. Ég get ekki gert varðandi gærdaginn. I can intercede for tomorrow. Ég get beðið fyrir morgundaginnum. But right now? En í augnablikinu? I'm here. Ég hér. That's why Hebrews says faith is now. Þess vegna segir Hebreabréfið að nú trú. Not 3 seconds ago. Ekki fyrir 3 sekúndur síðan. Right now. Heldur núna. And right now. Og núna. And right now. Og núna. Amen. And you begin to think like that. Og þegar þú byrjar að hugsa svona. Don't worry, you'll make a lot of Christians very nervous. Það getur vel verið að gera hellinga kristnum taugaveiklaða. Because they're living in the past. Vegna þess að lifa í fortíðinni. And they're so weird they want to be spiritual in the future. Að þeir eru svo skrýtnir að langa til að vera andlegir í framtíðinni. Man, I've got enough to worry about right here and now. Það ég hef nóg til þess að hafa áhyggjur af hér og nú. As Jesus said, tomorrow's got its own worries. Jesús sagði, morgundagurinn hefur sínar áhyggjur. Amen? Amen. Amen. Well, the first night we talked to him about John's gospel. Fyrsta kvöldi þá töluðum við með Jónas guðspjalli. And we said that Jesus, you did not choose him, but he chose you. Við töluðum það að Jesús útvaldi okkur ekki við hann. Then he ordained you or he appointed you. Hann setti þig. That you should go. Að þú skyldir fara. That you should bear fruit. Að þú myndir bera ávöxt. Your fruit should remain. Og ávöxturinn myndi vara. And then you can ask him what you will and it'll be done for you. Og síðan getur þú beðið hann hvað sem er og hann mun veita þér. But there's things you've got to do before you can ask that prayer. En það eru ákveðnir hlutir sem þú þarft að gera áður en þú biður þessara bænar. Like I said the other night. Áður en eins og ég sagði hitt kvöldið. Many Christians pray. Margir kristnir biðja. I can ask and it will be done. Og ég biðja og það sem ég bið það mun veitast mér. No, that's not true. Það ekki alveg samhengið. If my word abides in you. Ef orð mín var í þér. And you abide in my word. Og þú varir í orði mínu. Then you can ask what you will. Þá getur beðið hvað sem þú vilt. And it'll be done for you. Og þér mun veitast það. There's some requirements. Það ákveðin skilyrði. It's like when you get a prophetic word. Þegar þú færð spámælt orð. There's two kinds of prophecy. Það eru tvær tegundir af spádómum. There's the conditional and then there's the unconditional. Það eru þessi skilyrtu spádómsorð og óskilyrtu spádómsorð. The conditional is this. Hin skilyrtu eru þessi. You live right. Þú lifir á réttilega með Guðinum. You obey God. Þú hlýðir Guðinum. You pray. Þú biður. You're led by His word. Þú leiddur af orðið hans. The prophetic word will come to pass in your life. Og þetta spámála orð verður raunveruleiki í lífi þínu. And it's usually not in your time, it's in God's time. Og það ekki þegar þú væntir þess heldur þegar Guð ætlar það. Then there's the unconditional. Og síðan þessi óskilyrti spádómsorð. Where when a true prophet comes. Þegar að sannur spámaður kemur. And says. Og segir. If you don't repent, you're going to die. Ef þú iðrast ekki þá máttu deyja. If he's a true prophet. Ef hann sannur spámaður. You better repent. Þá eins gott fyrir þú og iðrist. Or pack your bags because you're leaving. Eða pakkir töskunni þinni því þú ert að fara. Amen.
There's things we have to do. Það eru hlutir sem við þurfum að gera. How come you drink so much water? I don't drink that much water. I know, man. Mine is good. Yours not. There's things we have to do. Það eru hlutir sem við þurfum að gera. Charismatic Christians. Karismatískir kristnir. Are notorious for this. Eru alveg sérstaklega slæmir með þetta. Never using their brain. Nota aldrei heilann á sér. God gave us a brain. Guð gaf okkur eitt stykki heila. No, you're not led by your brain. Við erum ekki leidd af heilanum. You're led by his spirit. Við leiðumst af anda hans. But we have a thing called common sense. En við höfum eitthvað sem heitir svona almenn skynsemi. And it's a valuable tool. Og þetta mjög mikilvægt verkfæri. Don't throw it away. Ekki kasta þið frá þér. Amen. Amen. Then last night we talked about money. Í gærkvöldi þá töluðum við peninga. And pastor was interviewing me after for YouTube and the internet and all of that stuff. Og pastorinn hann var að taka viðtal við mig fyrir internet, YouTube og svoleiðis dæmi. And people get nervous when you talk about money. Og fólk verður svona strekkt á taugum og talar peninga. There's three things in the body of Christ people get nervous about. Það eru þrír hlutir sem að fólk í líkama Krist verður svona svolti strekkt á tauginni með. One of them's money. Eitt peningar. The second one's the bedroom. Annað what? Svefnherbergið. Svefnherbergið. Okay. Sex. Kynlíf. Kynlíf. Já, there you go. And the third one. Og þriði. Is their children. Og eru börnin þeirra. Those are the three things people get all nervous about. Þetta eru þessi þrír hlutir sem fólk verður ofsalega strekkt á tauginni með. So I talked about yesterday the guy that was stealing from his master. Ég var að tala Biblíunni manninn sem var að stela frá húsbónda sínum. And he got caught. Og hann náðist. He got caught. Hann náðist. And he didn't know what to do. Og hann vissi ekki hvað hann átti að gera. So he gave discounts to all of his debtors. Þannig að hann gaf afslátt til allra sem skulduðu herra sín. And Jesus called him wise. Og Jesus sagði hann væri vitur. Jesus said the children of darkness are wiser than the children of light. Og Jesus sagði að börn myrkursins eru vitrari þegar kemur að peningum heldur en börn ljóssins. Now I don't know about you, that makes me angry. Ég veit ekki með þig, það gerir mig reiðan. But then he goes on to tell us and teach us. Sem heldur hann áfram og segir okkur og kennir okkur. How to be wiser than the children of light. Heldur að hvernig getum orðið vitrari heldur en börn myrkursins. And I say to Iceland. Og ég segi við Ísland. Use the power of money. Noti kraftin sem er fólkin í peningum. To get people born again. Sem þess að sjá fólk endurfæðast. And they shall receive you into an everlasting habitation. Og þessir rangláttu munu taka þig inn í eilífa bústaði. Meaning when you use the power that's in money. En þegar þú notar kraftin sem í peningum. To get people that are outside of the church into the church. Til þess að sjá fólk sem fyrir utan kirkjuna koma inn í kirkjuna. God says you're now wiser than the children of darkness. Þá segir Jesús að við séum vitrari heldur en börn myrkursins. Because once you get a big house, því að þú eignast stórt hús, a nice car, flottan bíl, a little money in the bank, smá pening í bankanum, doesn't bring you real peace. Það færir þér ekkert sannan frið. For a little while it does. Já, svona kannski smá stund. But eventually your inner man will get more hungry than your outer man. En á ákveðnum tímapunkti þá verður innri maðurinn hungraður en ytri maðurinn. Amen. Amen. So we're going to go a little bit higher today. Við ætlum að fara aðeins lengra með þetta í dag. Now I don't think that I've preached this here before, but I might have. Það getur verið ég hafi predikað þetta áður. But when I was reading this afternoon. Þegar ég var að lesa þetta hérna í eftirmiðdaginn. I kept going back to this same chapter. Þá fór ég alltaf í þennan sama kafla. So if you've not seen this, you're going to really be blessed. Ef þú hefur ekki séð þetta áður, þá mun þetta blessa þig. Open your Bibles to Luke chapter 6. Við skulum fara í Lúkas 7. kafla. Luke chapter 6. Lúkas 7. kafli. It's in the middle of the book. Þetta er einhver staðar í miðju á bókinni. Amen. I want to welcome those that are watching by the internet and YouTube. Ég ætla að bjóða ykkur velkomin sem eru að fylgjast með á internetinu og YouTube. If you want to know about what we're doing, you can go to my website at jasonhamlin.org. Ef þú vilt vita hvað við erum að gera, þá geturðu farið á vefsíðuna mína jasonhamlin.org. And we'd love to hear from you. Og okkur þætti gaman að heyra frá þér. I had a long meeting with actually a long lunch today with Eric from the Gospel Channel Europe. Ja, ég átti langan hádegismat með Eric frá hérna Omega Gospel Channel. And he took me out to Benedict and I out for lunch and said get whatever you want. Og hann bauð okkur út að borða og við fengum okkur hvað sem við vildum. I said thank you.
Ég sagði bara takk fyrir það. I got the biggest steak on the menu. Ég fékk mér stærstu steikina á hérna matseðlinn. And we talked for about 2 hours. Og við töluðum saman í það bil 2 klukkustundir. God told me to go on television about a year and a half ago. Guð sagði mér að fara í sjónvarp fyrir svona 1 til 1.5 ári síðan. But I really didn't obey him. En ég svona hlýtti honum ekki alveg með það. And so now I'm going to. En núna ég að breyta því. And the door has opened, so we're going to start doing a lot of television in Europe and Middle East and Africa and all over. Við ætlum að gera mikið af sjónvarpsefni fyrir Miðausturlönd, Afríku og Evrópu. So I'm looking forward to it. Og mér hlakkar til að gera þetta. Amen. Amen. Okay, Luke chapter 6, I'm going to have Benedict read verses 46 to 49. Það 46 til 49. En hví kallið mig herra herra og gjörið ekki það sem ég segi? Ég skal sýna yður hverjum sá líkur sem kemur til mín og heyrir orð mín og breytir eftir þeim. Hann líkur manni byggir hús, gróf djúft fyrir og grundvallaði það á bjargi. Nú kom flóð og flaumurinn skall á því húsi og fékk hvergi hrært það, vegna þess að það var vel byggt. Hinn heyrir og gjörir ekki líkur manni sem byggði hús á jörðinni án undirstöðu, flaumurinn skall á því og það hús féll þegar og fall þess varð mikið. Very interesting. It's in red, so Jesus is speaking. Og í enskum biblíum þá þetta rauðu sem gefur til kynna að Jesús sé að tala. And he's speaking to the 12 disciples. Og hann að tala til lærisveinanna 12. Who are highly dysfunctional. Sem eru mjög illa virkir á ýmsum sviðum. Full of fear. Fullir á ótta. In fact, my nickname for James and John is Ding and Dong. Ég kalla James og John Ding og Dong. Because they did not have it all together. Vegna þess að þeir hafðu hlutina svona ekki alveg á hreinu, sko. Just like you and I don't have it all together. Eins og við gjarnan höfum ekki alla hlutina á hreinu. He says, why do you call me Lord and do not obey me? Af hverju kallar mig herra eða drottinn og hlýðir mér ekki? So my question was this. Þannig að mín spurning var þessi. Who's he talking to? Hvernig er hann að tala við? Is he talking to the Pharisees? Er hann að tala til farisæjana? Is he talking to the general public? Er hann að tala til hennes almenna borgara? Or is he talking to his disciples? Er hann að tala til lærisveina sinna? So don't turn there. Ekki snúa, ekki flétta aftur að þessu. But if you back up in the chapter, en ef þú bakkar aðeins í kaflanum, Luke 6, verse 20, þá fyrir Lukas 6, verse 20, the Bible says that he lifted his eyes towards his disciples and said, og þá segir hann að hann hóf upp augu sín, leit á lærisveina sín og sagði. So this whole chapter, þannig allur þessi kafli, of Luke chapter 6. Að Lukas í 7. kafla. He's speaking to his disciples. Þá er hann að tala til lærisveina sína. Yes, there are other people around. Það líka fólk aðrir sem eru fyrir sem eru kringum hann. But he's speaking to the 12. En hann að tala til hina 12. And the 12 is a type and shadow of the church. Og þessi 12 eru svona skuggamynd af kirkjunni í dag. So he says, why do you call me Lord and you're not doing what I tell you to do? Og hann spyr, af hverju kallið þið mig herra en eruð þið eða drottinn, af hverju en þið gerið ekki það sem ég segi ykkur að gera? Do you know what that means? Vitið hvað það þýðir? He was telling his disciples one thing. Með öðrum orðum, hann var að segja lærisveinum sínum eitt hlut. And they were doing another. En þeir gerðu eitthvað allt annað. See, there's a difference when Jesus is your savior. Það mjög mikill munur á því þegar Jesús frelsari þinn. And then there's a big difference when he becomes your lord. En það allt annað þegar hann verður drottinn þinn. When he's your savior, you're like, yay, I got saved. Þegar hann frelsari þinn, þá ertu bara hamingjusamur yfir því að hann hefur frelsari þinn. Thank you, Jesus. Takk, Jesús. When he becomes your lord. En þegar hann verður drottinn þinn. He says, move to America and start a church. Again, það sagt við farið flyttu til Bandaríkjanna og byrjaði kirkju. You say, yes, sir. Það segir, já, herra. You pack your family and you go. Þú bara pakkar dótinu þinni niður og ferð til Ameríku. A lot of Christians know him as their savior. Margir kristni þekki Jesús sem frelsari sinn. And they'll do nothing for the kingdom of God on the earth. Og þeir gera ekkert fyrir ríki Guðs á jörðinni. And that's okay. Og það allt í lagi. Because they've received him. Þeir tóku á móti honum. They're born again. Þeir endurfæddir. Their name's written in heaven. Nafn þeirra ritað á himnum. When they die. Þeir deyja. His grace will cover them. Þá náð hann sem hirðir. And they'll be in heaven. Og þeir verða á himnum. But when they get to heaven. En þeir koma til himna. I'm not talking about their salvation. Ég ekki tala hjálpræði þeirra. When they get to heaven. Þeir koma til himna. They'll have no reward. Þá hafa þeir engin verðlaun. No reward. Engin verðlaun. Now they'll be in heaven. Þeir verða á himnum. And they'll be glad they're there. Og þeir voru voða lána með að vera þar. But when they get to heaven. En þeir eru koma til himna. They're going to be cutting my grass. Þá koma þeir til með að slá heima hjá mér. They're going to be my gardeners. Þeir voru verða vinna með bara í garðyrkjunni. And as he's mowing my lawn. Og þegar hann að slá garði minn, sko. He's going to say, Jason. Og segir hann, Jason. Boy, I wish I obeyed the Lord when I was on the earth. Ég var halvur til að líða drottni á jörðinni. And I'm going to say to him.
You missed a spot. Ah, þú misstir annað smávegis. Thank God for his grace. Þökk sé Guði fyrir náð hans. Why do you call me Lord and do not do the things? Af hverju kalliði mig herra og gjörið ekki það sem ég segi? Then verse 46, and then he says, whoever comes to me and hears my sayings. En síðan segir hann, hver sem kemur til mín og heyrir orð mín. And does them. Og gerir það sem ég segi. I will show you who he is like. Þá skulle ég skal segja ykkur hverju manni hann líkur. Now we know the book of James says. Við vitum í Jakobs bréfi segir. Don't just be a hearer of the word. Ekki bara vera heyrandi orðsins. You've got to be a doer of the word. Þú verður að vera gerandi orðsins. So when pastor gets up on Sunday. Þegar pastorinn kemur inn upp og er að predika á sunnudegi. Or for the last days that you've heard me. Já, seinustu daga þegar þú hefur heyrt mig. You've got to take what you've learned. Þú verður að taka það sem þú hefur heyrt. And implement it in your everyday life. Og setja það virkni í lífið þínu. Because if you're just a hearer, ef þú ert bara heyrandi, trust me, you'll bear no fruit. Þá mátt ekki bera neitt ávöxt. And what does James say? Hvað segir Jakobs bréfið? You'll be like a boat that just goes all over the sea. Þú ert eins og bátur sem hrekst með öldunum. And you'll fall into deception. Og þú fellur í blekkingu. But if you're a hearer of God's word, en ef þú ert heyrandi Guðs orða, and then you do God's word, og síðan gerur það sem orð Guðs segir, you start to bear fruit. Þá byrjar að bera ávöxt. And I know a lot of people. Ég þekki hellinga fólki. You know, yellow is my favorite color. Ég uppáhaldsliturinn minn gulur. I got some really wild colored jackets. Ég á svona svolítið klikkaða jakka. And I've been to New Zealand 19 times. Og ég hef farið til Nýja-Sjálands. And I've been to Australia 26 times. Og ég farið til Ástralíu 26 sinnum. And I see people all over those two countries. Og ég hef séð fólk út allt í þessum þjóðum. And they say to me, "Oh, Jason, I like your yellow jacket." Og þeir segja við mér rosalega fíla þennan gula jakka. I'm like, "Praise God, thank you." Ég segi bara takk fyrir það. Can I ask you a question? Má ég spyrja þig einu? What did I preach about? Hvað var ég að predika? I don't remember. Ég bara man það ekki. I've been here 26 times. Ég búin að vera hérna 26 sinnum. Give me one scripture. Gefðu mér eina ritningu. Well. Huh? And you come back the next year? Og kemur á næsta ári. And they're in the same place. Og sama stað. And you come back the next year? Og kemur á næsta ári. And they're the same place. Og sama stað. And they're usually the loudest in church. Og þeir eru gjarnan þeir sem eru. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah. Woo, they do the Pentecostal shuffle. Það er svona að byrja að hrista, svona að hvíta sinni stíllinn tekin yfir. And there's no change. Og það er engin breyting. You know, when I pray for people, ég bið fyrir fólki, some people fall down. Sumir falla undir krafti Guðs. Some people don't. Sumir ekki. Now, if you think you have to fall down, ef þú heldur að þú þurfir að falla, you've been watching way too much Christian television. Þá ertu búin að horfa allt of mikið kristni sjónvarp. You do not have to fall down. Þú ert alls ekki að þú ert ekki að falla í andanum. But sometimes you do fall down. Getur komið fyrir. Not a big deal. Ekkert stór mál, sko. But do me a favor. En gerðu þið eitt fyrir mig. When you get up. Þegar þú stendur upp. Get up changed. Já, bara statt upp og breystu. Get up different. Statt upp og vertu öðruvísi. I know people that fall down. Oh my God. Oh my gosh. Wow. Wow. And I want to walk up to them and go, come here. Við langar að ganga upp. Bam. Now you're going to fall down. Núna ætlar að falla niður. You know, the super spiritual ones. Þeir sem vilja vera svona yfir. If I don't fast. Ef ég fasta ekki. Revival will never come. Þá mun vakningin aldrei koma. Oh, really? You're fasting? Já, þú ert að fasta. What day are you on? Hvaða dag ertu búin að fasta lengi? Day 120. 120. Dag í föstu. Really? Okay. If you fast for 120 days. Ef þú fastar í 120 daga. You're dead. Þá ertu dauður. You're with Jesus. Þá ertu heima hjá Jesu. So get up changed. Heldur stattu upp og vertu breyttur einstaklingur. Don't just be a hearer but a doer. Ekki vera bara heyrandi, heldur vertu. Then he describes two types of Christians. Sem kemur hann og lýsir tveimur tegundum af kristnum einstaklingum. Verse 47 or verse 48 is one type of Christian. Vers 48 er ein tegund af kristnum. And verse 49 is a second type of Christian. Og vers 49 er önnur tegund af kristnum. The first Christian he says. Fyrsti kristni einstaklingurinn er. I'm going to liken you to a wise man. Ég ætla líka ykkur vitrum manni. If you do what I say. Ef þú gerir það sem ég segi. He said the guy dug deep. Hann gróf djúpt fyrir. And I could see a guy with a pickfork or a shovel digging deep. Og ég sé einhvern mann með haka eða skóflu og dag grafa djúpt. And laying that foundation. Og grundvallandi þennan grunn undir húsið. So what is he digging deep in? Hvað er hann að grafa djúpt niður í? Revelation knowledge. Þekkingar og opinberun og þekking. Prayer and fasting. Bæn og fastan.
Digging in God's word. Grava í orði Guðs. And find out, how do I get this sickness out of my body? Hvernig get ég fengið þennan sjúkdóm út úr líkama mínum? How do I prosper in my finances? Hvernig get ég vegna vel í fjármálum? How do I grow my ministry? Hvernig get ég séð þjónustu mína vaxa? Jesus calls this guy a wise man. Jesús kallar þennan mann mjög vitran mann. Then he gives us a promise. Síðan gefur hann okkur smá bónus. If you do this, ef þú gerir þetta, don't worry, Satan is going to come. Hafðu engar áhyggjur af því, Satan mun koma. And he will beat against your house. Hann mun berja gegn húsinu. Against your ministry. Gegn þjónustuðinni. Against your marriage. Gegn hjónabandinu þínu. Against your finance. Gegn fjármálunum þínum. But if you hear his words, en ef þú heyrir orð hans, and do his words, gerir orð hans, he said you're founded on the rock. Þá ertu grundvallaður á klettinum. And when the storms of life come, og þegar stormar lífsins koma, you will not go down the river. Þá muntu ekki ferðast niður með ánni. Because you built wisely. Vegna svo byggðir vitulega. Because you heard. Vegna svo heyrðir. And you did. Og þú framkvæmdir. Then he goes on to the second type of Christian. Síðan fer hann talar hina tegundina kristnum. Who hears. Sem heyrir. And does nothing. Og gerir ekki neitt. And he likens it. Og hann líkir honum við. To not a wise man. Manni sem ekki vitur. Because when the storms of life came. Vegna þess að þegar stormar lífsins komu. He had not built on the rock. Þá hafði hann ekki byggt á undirstöðu. But